Rimchaksoa sakantikon ia angni gitalgipa Mande A·chik YouTube channel-ona. Anga Aloysius R Marak ong·a. Deming an·ching gimikan ma·mana, an·ching A·chikrangde ma·chong 12 dake siala ine agana. Unoni an·ching ia ma·chong 12-ni gimikni agana ki·rangan dingtang dingtang daka. An·ching gimikan ma·mana. Dingtang dingtang songni nokni skie an·ching agananirango katta ki·rangrang apsan ong·ja. Dake chinga a·rongga a·saka jolni mandede ma·ko aganana, do·oko do·u, do·bokko do·bok ine agana chingade. Gangguako ganggia, guiko gua, inaba saoba saobade ka·dingna skongnaba donga, indakoba ka·dinganide, biade an·chingde jat tangkon donnika gita ra·rona gita ong·nawa. Uni gimin an·chingde da·ororo chasongode gimikan skia poraia man·giparang, indake ia agananirangko, ki·rangko siminga gita, sugata gita an·chingde ripingna tarie donani da·ode an·chingde YouTube-rango dingtang dingtang manderangni agana bolarangko knaonggen. Indake angaba aksa ia chingni a·rongga a·saka jolo agangipa ki·rangko mingsa minggni aganate angaba simingna sogatna, ripengrang baksa angaba da·alo ki·mong pa·atonga. Indake saksa mandea noksulcha mi siacha i·angamingna. Indakeming saksa mandea mi sua mo. Mi suako bisingde mi sia ine agana mo. Uni gimin basakoba an·chingni agananirang ia kattaba ku·atogija gitarang an·chingna donga. Deba indaken mitela mo. Indake tarigipara mi suachimna aro mi suon mai ong·ana. Mide namen bede ong·aha mo, chimarang, songarang, namen jarirang, aro su·a chimsongarang namen rongsingaha bokaha mo. Indakeming tarigipaba re·bagalemingna nikahana. Indakeming maiko aganahana. Ai amo, sarini siade boka, angni siade chima. Apsan dangdangade mijalo siarijok, ine aganjok mo. Indake ia kattara an·chingnade basakobade, indiba mairake an·chingni jatan ma·chongan, ma·kringan dake aganani gimin. Iade ka·dingani kattade ong·ja mo. Indiba ka·dingna chinaba donga, aro saobade ia kattako aganani ra·chakna man·gijani ong·naba donga. Indiba chinga a·rongga a·saka jolode chingode mijade atchu ambide indaken agan man·chaa. Ia jakskuni agana, ia jakskuko jakski, ja·skukoba ja·ski ine agana chingade mo. Bi·sarangko di·sarang ine agangipa don. Uni gimin anga somoi man·paongode, lekin gisep gisep dingtang dingtang jolni, dingtang dingtang area-rangni dialect ine agana mo, agananirangko anga aganatgen. Indake chinga ia South jolode Atongrangba donga mo. Indakeming Atongrangni ki·sikode anga skikija. Indiba anga uarangkoba skina gita anga da·o a·bachenga mo. Indake chingade Gara Ganching, ianode A·beng mo, Brin ine chingade dongenga. Gara Ganching-rangde ho·e ingiparangko ho·ong ine agana chingade mo. Ia chingni South Chokpot jolode. Ho·ongde ora, o dakrame, mai cha chana, mai cha chana, dakramenga, o·din rame agangipa chingade. Uni gimin ia gimikkon an·ching ja·mano knaranggen. Indake da·alna tarigimin video-de ianon bon·a. Indake sakantikon anga ia angni video-ko chakchikgija nisoanganina angni gisik ka·tong gimikchi rimchaksoa baksa sakantikon mitelatenga. Indakeming namnikpa ong·ode mo. Ba namnikjaba maiko dakgen, uade an·tangtangni ska, uade an·ching guideline-o pangchake maiko agangen mo. Uade indakgiparangko dakatna man·a, indakgiparangko dakatna man·a. Aro nege nege tit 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 dakeming watatna man·a. Iarangan mo. Uni gimin an·ching sakantian ma·sia, angkoba dakchakbo, angkoba niatbo ine agana nangjawa. An·chingde ian, an·chingni dakbewalde, an·chingni ka·bewalde. Uni gimin an·ching angko saoba namnikgenchim ong·ode, saoba gital mande ong·genchim ong·ode, comment ka·e donaibo nang·ni namnika gita. Ayo mama, ayo ada, ba namaha ba namdapatna nangenga mo. Anga message-ko nikahaode anga, comment-ko nikahaode anga ma·siaha. Anga salsani ja·mansan indiba angade sikdepatane sengna nanggen mo. Uni gimin ian guideline-o pangchake anga aganatenga mo. Niming changsate mitela sakantikon. Ia angni